Hili KTV timabwesa mapulogalamu osiyanasiyana ndipo imvani kuti takulandirani pano pala hili KTV ndi mapulogalamu osiyanasiyana andale komanso ife sitiyimira chipande chilichonse timangobwera nawo nkhaniyo poyera. Etu Amalawi, kodi mwapanga subscribe, tapanga ni share komanso like video yathuyi. Nthawi ino ndiloti ndiliphunzitsa dziko, ndiliunikire dziko, ndilidziwitse dziko, tilipase mayankho dziko. Pambali pakunena kuti dziko la Malawi tili ndi mapresident ambiri achipani, tidziwe kunena kuti no president amene amasankhidwa ni mmodzi. Onse mapresident azipani za opposition ndi mapresident ndithu, koma chisankho chimene chikubwera chitifuna president mmodzi amene atichose mu ukapolo, amene amchose Malawi muja mundende yotaka yankhula ndi kutumiziridwa zigawenga nkukangwira nkumsowesa, amene no angapulumutsa Malawi mabishop akadzudzula nkusakidwa paka na kumakalowa kumipanda yoyera amasistere nkuthawako. Tifuna muntu amene ajimva zodandaula zanthu ndikulemekeza ufulu wa muntu opanga mademonstration. Tifuna muntu amene dziko la Malawi atakulisintha ngati mmenenso linasinthikirisidwa mu nthawi imene inaonongeka ndi ulamuliro wa Mai Joyce Banda. Tufuna muntu amene atakubwera ndi kuteteza chuma cha dziko lino, ndi kuipanga kwacha yathu kukhala ya mphamvu, ndi kuikhazikitsa bwino kwacha ndi kukhala stable ndi kumakondedwa ni maiko ambiri. Tufuna muntu amene atakhala ndi ubale wabwino ndi adzungu, maiko akunja komanso mabungwe akuluakulu amene amathandiza dziko lino. Tufuna muntu okhala nadziwa kuti kodi ngati president ntchito yanga ndiyotani. President amene atakhala ndi mphamvu zolamula nduna yopanga za uchitsiru, nduna yotuma anthu adzikwanje nkuichosa ntchito. President amene atakulamula kuti chimanga chisafike pa 10,000. President amene atakulamula kuti fertilizers adushe pa 25,000. President amene atakulamula kuti sugar dzipedzeka ndipo mtengo wake weni ndi ungati papedzeke wina amene atagulisa sugar imoposera mtengo uwu. Mundu amene kandi company kandi muntu kandi mwenye amangidwe. So ndimafuna ndipereke zinthu ngati zimenezi. Choncho ndipempe ma activist anzanga, ndipempe anthu amabungwe, ndipempe anthu amipingo, machechi, mizikiti, malo osiyanasiyana amene timapembedzera, kunena kuti uthenga umene ine nditumidzawu chonde Amalawi ndagwira mwendo. Ulalikireni ku mizikiti yanu, ulalikireni ku mipingo yanu, aunikireni anthu. Nthawi ino ndi nthawi yonena kuti tidzipulumutse tokha, osati kudikira muntu kuti atipulumutse. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri, Amalawi ndimafuna ndiyankhule poyambirira penipeni pa mfundo yayikulu yonena kuti kodi Malawi akufuna chani, akufuna ndani, akuona ndani. Pamene pa dziko tikadzindikirisana zitithandizira kuti anthu awa amene ndi adzipani zosiyanasiyana agonje ndi kumvesesa chimene Malawi akufuna. Chifukwa ndanena kale kuti ngati nzika za dziko tizasankha munthu mmodzi. So pali anthu ena ongofuna kuti tichedweserane ulendo, koma ngakhale imwake wakudziwa kuti ineyo zisankho izi ngati ntayima ntakungochepesa mavoti, cholinga chonena kuti Malawi apitilirebe kumadzunzika. Kuli chipani ngati chipani cha PDP cha Nankumwa, chipani chija sitinakhale ngati chipani, koma chinakhala mokhazikitsidwa ndi Malawi Congress Party, ndi pamunachiona chinakapangira msonkhano wacho waukulu kapena chinakapangidwa launch ku Lilongwe kumene sikwawo kwa Nankumwa. Pa chipani chija si chawo cha Nankumwa, ndi chipani cha Malawi Congress Party. Kuli chipani ngati cha Odia Zaike alibe mlandu cha bambu yache Sikono nyamata wa madrama amene so ziko linoma ngolitenga ngati lovina mwa madrama mkumadikula.
chipani chimene chichacho cholinga chake ndikungofuna kuchepesa mavoti kuti boma ili lipitirire kulamula. Kuli chipani china kati cha ndani wina wake kupoto uku cholinga chachenso ndizo khazo ndinanenapo ine mbuyo mkuti kubwera tizipani timene tizipani zosikhala tizipani yatikhala MCP ABCD E kunena kuti zichepese mavoti a munthu amene Malawi akumfuna kuti ampase voti yake kuti alamulira konse dziko lino kuyambira pa 16, right? Ndimafuna uthenga wanga upite ku chipani izi UDF, UTM, PP, Afford komanso ELF. Chipani zimene ndachulazi uthenga wanga upite kumeneko. Ndimafuna pano mosanyengerera uthenga wanga upite kwa wonse ma political activist. Uthenga upite kuma non-governmental organization. Uthenga upite kuma parastatal companies kwa antu amene tima wati ma civil servant. Uthenga upite kwa mafumu atu ma traditional authority, ma TA, ma senior chief, ma paramount, ma inkosi ya makosi komanso ngakhale ma group ndi ma village headman. Uthenga umene ulalikidwe pena paliponse chifukwa mati voti ndi muntima koma Malawi azindikire kuti chofunikira ndi chani kuti dziko lisinthe. So uthenga wachoonadi umapweteka, uthenga umene umabwera kuti usinthe zinthu umawawa kwa anthu ena potengera ndi chimene iwe unasankha ndi chimene umachikhulupirira. Ndinene pano poyera ndi mosabisa Dr. Daliso Kabambe ngati mwana amene Amalawi tima mkonda, amene wangobwera kumene mundale, amene watenga mpando kusatira imfa ya Chilima, chifukwa kunena zoona Chilima akanakhala ni moyo mwinanso Kabambe sakanapita ku UTM, mwinanso Kabambe sakanayerekeza kukhala ni maganizo oyima ngati president. Komanso ngakhale chipani cha UTM sichikanapangisa convention yache kunena kuti pa mpando wa president pali anthu opikisana nawo, panalibe opikisana ndi Chilima molinganaso ndi zipani zina amene zinapangira. Nawo ndimafuna ndifotokoze chonchi Kabambe molingana ndi Amalawi sanga wine zisankho zimene zikubwerazi olo atagwirizira mgwirizano wa zipani zonse zikulu za opposition sizingateke. Fajari ndi munthu amene wangobwera kumene pandale, ndi munthu amene pambiri ya ndale akuphunzira kuti ndale zimayenda bwanji, kayankhulidwe kache pandale zochitika zake pandale, ndi munthu amene akuyeneka kuti akhale ndi nthawi yakuzindikira kuti kodi politics ndi chani. Tikamanena za chipani cha Afford ndi chipani chimene no sichingawine, mtsogoleri chisangawine, tikatengera za manambala pa ground sizingateke. Ni munthu amene Malawi tima mkonda, ni munthu olimba mtima, ni mwana wa mkango, ali ndi choyankhula ku dziko saopa. Koma tikatengera mavoti amene akubwerawa titawasogoza ngakhale mgwirizano wa zipani 20 sangawine. Tikatengera mmene alili Atupele Muluchi, inuyo mukudziwa bwino Atupele Muluchi naye kuti ayimirire mgwirizano sizingateke. Ziko timafuna penalty ziyankhulana choonadi. Izi sizingateke kuti Atupele Muluchi kuyimirira mgwirizano molingana ndi pa ground pa akuti akaende chifukwa anthu timagamula kapena kujaja tikaona mmene munthu yakupangira pa ground. Akaenda msonkhano wache zimachita kuoneka kuna kuti mtsogoleri amene akubwera anthuyo, zimachita kuoneka kuti kodi chipani chimene chili mboma nthawi imeneyo chikukhala phuma ndi munthu wache uti, potengera ndi mmene dziko lonse likuyankhulira, potengera ndi mabungwe azakafukufuku mene akutulutsira malipoti awo ndi kumaona, umadziwa kuti awa ngati ali anzeru angokhala uku kuti zinthu zisapite patali kapena zinthu zisakayikise. Tikatenga nkhani ya Mai Joyce Banda sangabwerereso mboma, sangawine, ali ndi zofoka zawo, koma ni munthu wabwino kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Tikatenga za Prophet David Mbewe, inuyo mukudziwa bwino, ndi chipaniso chimene changoyambika kumene, ndi chipani chimene chili ndi mfundo zake zabwino. Munthu uja ni munthu wa Mulungu, ni munthu wa nzeru. Koma tikatengera ndi nkhondo imene ikubwera apayi, ali kutalitali
tikategera ni ma percentage azo sati zimene zikubwera pa 16 pano ali kutali tali osati ngati munthu wopanda nzeru ni munthu wa nzeru kopsa ni munthu wokonda dziko kopsa ndi freedom fighter zona koma ndifuna tibwere pa zisankho zimene zikubwerazi ndeni mafuna uthenga upite kwa zipani ndi ma president a zipani zimenezi kuti molingana ndi Malawi mene akuyankhulira pena paliponse posawerenga kuti uyu ni Mchewa, uyu ni Mulomwe, uyu ni Mtumbuka, uyu ni Mang'anja, uyu ni Muyawo, uyu ni Ngoni, uyu ni Mang'anja kani nani pena paliponse pamene munthu kuyenda you can agree with me Amalawi akunena kuti tikufuna His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ine ndimanena chimene Malawi akunena osati uyu ndi wachipani chanje uyu ndi wachipani chanje pangakhale boma lomwelo kubomako kuchipani chimene chikulamula cha MCP icho angaona kuti mene dziririmu ndi bwino ifeyo tibudule mmemowu kuti tonsefe tikonzedwenso kuti tonsefe mwina dziko lakalitenganso mdala uja lichintha chifanga khale tikudya tikupeza zindalama koma akuluakulu Malawi iyi akupita kuti kodi bwana anthu atitawapasa zaka zina 5 akamadzagwira ni mtima ona kuti basi kwanga kwatha ndikupita ngati dziko lilawonongeka chonchi pa zaka 5 koma kuti amafuna bevoti Feteleza wafika kutamangira 200,000 koma akulu amakhala kudziwa kuti afuna voti yawo akulu wachunga panopa kulepera kumpanga control wafika 6,000 maderena 7,000 chimanga chenichi uno mwezi oti anthu akusola anaukolola anasanambe ukolola chafika kale pa 60 chakuti 1,000 koma munthu amene yoyo palibe chimene kunena koma kungolimbikira kuti ndivotereni Amalawi kodi titapatsa voti akulu amene wawa another 5 years imene adzagwire kuti kwanga kwatha irakwe kodi nopo madzafika 2030 chiza chitiketi chani ziko Amalawi akuyenda mwamantha nkumakhapidwa nkumatumizidwa zigawenga ena kusowa kumene osadziwa amene sitidziwa osalengezedwa ondende ambiri ziko lafika ponena kuti civil servant ma demonstration kukhapidwa ziko lafika ponena kuti wina aliyense msogolo wa chipani kungosusana nawo kumpezera milandu akamangidwe ziko lafika ponena kuti azisogolera mipingo kungoyankhula mozudzula kuwapezera zigawenga ziwamange ziwapange chipongwe kodi no pa 5 years ina imene atha kumaza takupita ziko lisakhala pa mavuto otani amnimvesa sakaya bwinobwino Amalawi so chimene Malawi lero akuyankhula ndichonena kuti no timagula ife nima pa mtengo wa 50 kwacha nima amene lero tikumugula 1,300 kwacha mu ulamuliro wachakwera nima waonjezeredwa kuchokera pa 50 kwacha ndi kumuonjezera nima ndi ndalama zokwana 1,250 kwacha mu ulamuliro wankulu amene Professor Arthur Peter Mutharika Malawi amagula feteleza 17,500 lero feteleza uja ali pa 160,000 kusonyeza kuti no feteleza waonjezeredwa ndi ndalama zokwana 142,500 right 142,000 kuonjezedwa pa feteleza amene Malawi amagula 17,500 Malawi akumacha kumaona kushuga magula pa mtengo wa 600 Malawi kwacha 600 nosafika 1,000 1,000 bread ndi sugar musogolero wangu amene simateka ndi Malawi afika panja ponena kuti la Malawi amalima masafu ndi kumalandira food for work Amalawi amangazi nyumba musogolero amene ndi Malata cement subsidy Amalawi amatenga ngongole ndi kumaoneka Amalawi amapanga mademo popanda wina aliyense ophedwa mkulu amene ni munthu oneka ni munthu amene amalolera anthu kumutchingira msewu ndi nzika namba 1 ya dziko asitikali onse amayang'ana ya polisi onse amamvera iye ngati komanda mkomanda kuti asiyena Amalawi apange zimene akufuna ife tibwerere tikhote uku president wa dziko lero lino Malawi akati apange ma demonstration remember uyu amene akuyankhulayi amene akutumikirayi
amene akulamulira anafika paja poyankhula mawu amene anandichosa ine cha umulungu chache kuti ine ndizakhetsa bwanji. Amalawi taonapo Osman Imedi akugendedwa pakana kuphedwa ngati munthu wochimwa, ngati munthu chigawenga, ngati Stefano wa m'Baibulo. Taonapo ife akuluakulu akunati kunamisidwa kuti waziombera yekha mpaliamenti, koma munthu yopakana lero CCTV kamera sinapangidwe cheki ndi kupasidwa ripoti ya Malawi yoyenera, m'bale wathu Clement Stambuli. Taonapo ife azimayi akuvulidwa kukapidwa, anthu akumenyedwa zithunzi tilinazo, mavideos tilinawo, anthu kuwumbuzidwa kukapidwa, zuwa likuswa mtengo. Polisi yake yomwe ija imene APM amanena kuti no izi sizikufunika izi, polisi nkumayang'anira ndikumathandiza, polisi yo ndikumapanga support zigawenga. Ineyo ndapanga mademo, ine ndimapanga mademo, nkuona polisi ndikuyankhula na polisi tima wajiwa maina awo. Abale mukulolera ife tiziphedwa, mukulolera ife tizigendedwa, mukulolera ife tizikapidwa, inu mukukhala mbali ya zigawenga. Ziko limene Malawi analivutikira kuti libwere pa one party system today ndi ziko limene Malawi sangachite maufulu. Ndendi kuyankhula kunena kuti dziko la Malawi kuyambira lero ine ndipange declare kuti Malawi akufuna ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika, right? Ena atakuzona ngati ndikuchilowesa ndale, ena atakuona ngati kuti mwina ine sindinapindulepo china chilichonse chogwera m'manja mwanga mu ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chimene ndinapindula chachikulu ndi mtendere opanga mademonstration, ufulu okumva kukoma dziko lako, ufulu wakupeza zakudya pa mtengo ochipa, ufulu wakupeza zipangizo za ulimi pa mtengo ochipa, ufulu olemekedza demokrasi. Ine chimene ndinaona popa mkulu amene iyo ndikuona kuti ndalama ya kunja ndi ya Malawi ili pabwino. Ndalama simagwa, ndalama imakhala ndi mphamvu, Malawi amayenda bwino, zinthu zinali pa mtengo wabwino zochipa. Fatika manena kuti no ziko tindisogolera wabwino, sikupasidwa ndalama, sikupasidwa matusha ujani, sikupasa ndalama zigawenga nkumapatu, sikumaitana maphunzisi nkumapasa. No, tikamanena kuti ziko likuyenda bwino, shuga akhale pa mtengo wabwino azipezeka, chimanga chikhale pa mtengo wabwino chizipezeka, zipangizo za ulimi zikhale pa mtengo wabwino zizipezeka, Amalawi akhale pa mtendero opanga mademonstration osakhapidwa, masivo servant akadandaula tipite pasi wazivomeredwa komanso zatumizidwe zigawenga, ziko chuma cha ziko chiziyenda bwino, Amalawi azipeza ntchito, Amalawi apeze mazi komanso magesi abwino. Amalawi zonsezi zimene ndikuyankhula ngati sitichamalira tikubwereranso kumavuto. Ndimafuna ndiyankhe komanso ndibweretse mawu awo. Ena amanena mwantudzu kuna kuti Malawi sangabwererenso waipa. Ine ndibwereze chonchi kuti ndili ndi maumboni, ziko litaipa, ziko litasokonekera under the administration of my Joyce Banda. Come 2014, atatenga mpando Professor Arthur Peter Mutharika, anachipeza chimanga thumba ili pa 18,800 kwacha. Linabwerera thumba lija muzaka zake zimene analamula paka na pa 6,500. Zimene zimatanthauza kuti zinthu zitakusinthaso chifukwa cha usogoleri. Ife tinaonapo kuti Peter Chuka amene ana Reserve Bank Governor, amene Amalawi anamuukira kuti ngolephera mu usogoleri wa Joyce Banda, the same Peter Chuka chifukwa chokhala ndi msogoleri wa masomphenya odziwa nkhani za chuma ndi kuzikonzanso za chuma kuti zikhale bwino, anthuso anayamba kumuyamikira. After inflation ili pa 37% inabwereranso kubwera pa 6. So zikutengera msogoleri amene amadziwa bwino. You guys, ndimamva chisoni ndi ena kamana kuti yayi uyu wakula. Tona amene atiwonongera ziko, ndi amene amazitsangata chamata, kumapanga ma push ups, kumapanga ma exercise osiyana kulumpha pa nsanja, kunyamula matumba fertilizer. Guys, kulamulira dziko sikukhala ndi mphamvu zonyamulira matumba fertilizer.
kulamulira dziko sikumasika magalimoto aboma kumathamanga za uchitsiu ndize ndi zimene zija umbuli ndi uchikape komanso kulipusisa dziko kumene kucha. Kulamulira dziko guys sikuli mu usinkhu wa munthu koma mutu mwa munthu. The way munthu yomene amaganiza ndi mmene amadzidziwira zinthu matters. So today ndimafuna ndiliuze dziko, ndiwauza zisogoleri achipani zimene tachulachi UDF, AFOD, DPP, komanso UTM, ELF ndi UTM kunena kuti Malawi chimene wachimanga ndi kunena kuti gulu lanu lonse likonde dziko. Malawi akunena kuti tikufuna Professor Peter Mutharika andi tikamaona mwaka bamba atakhala nduna ya zachuma dziko litakuyenda bwino. Tikamaona Enoch Chihana atakhala nduna yayikulu zitakuyenda bwino. Tikamaona magulu achina Joyce Banda, magulu achina Tupere Muluji akuthandizana ndi nzeru zakuya zakuthwa ndi bwerayi mu nyengo imene tikubwera ndipo malaso panoli. Malawi is very easy to success again. Malawi is very easy to go back to where we are coming from. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi muziwe ichi. Ifeyo tili ndi mwayi. Nimalize, ife tili ndi mwayi ndithu. Koma if we make any single mistake, Malawi tifa, tiphedwa, timangidwa, sitikhala ni mtendere, Malawi abwerera ku chipani chimodzi. Ndimafuna ntero kunena kuti kukhala ndi Professor ucha amene ali ndi zinyumba zache ku America, dziko lina lililonse guys amene chakanatha kupita ndi banja lache ndi anakaula kanatha kutenga habari yake. That guy is so sauka, wagwira ntchito moyo wake wonse zazikulu pa dziko lapansi. Malawi tikudziwa tonse ndimboni amalandira $, and that guy si munthu osauka kuti angalipira kutenga banja lache ngakhala habari yache kukakhala maiko akunja. Ali ndi ana olemera kuopsa, si ana akangali kumaba ndi makolo ndalama za misoko ya Malawi. No, ndi munthu amene no anangozichepesa kuti chifukwa chakukonda dziko langa ine ndizafera dziko langa ndikhala komwe kuti Malawi sitingapeze munthu ngati amene uja. And if we make any single mistake, Malawi will cry forever. Nimalize ndi mawu amenewa. Chonde a opposition gwadani pansi muze ni Mulungu kuti ife tigwira ntchito ndi tate kuti tiawombola Malawi. Ndi bwino akuluakulu muzidzalimbirana tate yatatombola anayankhula kuti cholinga changa Malawi ningokuchosani pa chirombo ichi ine ndikakhale pansi. Please Malawi, please azisogole ma president azipani ndachulazi, vomerezani chimenechi kuti Malawi abwerere mu ulamuliro wabwino wa democracy. May God bless Malawi and God remember his country. Thank you. Wala kuti munali pano pa Lahiri K TV. Tikupemphani tapanga ni subscribe, share, komanso like video yathuyi. Ifa Lahiri K TV timakupasirani ma program apamwamba.